níomh a chuirde agus fáilte roimh arás, inniu be mí ag léamh Crógacht le Pádraic Ó Conaire. Crógacht. Más a caint ar Crógacht é, is amí gníomh cróga a chanachas le linn mo haidúireachta. Gan bacha a chur be leis na gníomhartha a rinne féin, sa an sarsint rua, maidin, agus a chud daiscabal hart ach ní agus ní chredan go bhacha aon duine eile a gcuibh gníomh misnig agus gaile a tháirg an gníomh a rinne léamh lom an sin. Trá a raibh an trid ar súl I mbaile clia faoi chosc 1970. Bhain sé an píopa as a bhéal agus dhearc thart ar an ggóluadar go fíomhfrachach. Ní húna ach an túna a bhí orthú siúd gur bhol an sarsint rua léamh lom agus an chia míoch an bhirt haidir sin ag buint as a chéile I gcónaí. Ach ní húna a bhí ar léamh, ní ha ar churbe ach é cho chúhalach le maidin óg tar éis ápóga. Dá bhéaltach lis na teachtas na lech na lom sin thugad gan áras ar bith. Séir de rinne an téig go raibh an cróga curtha ina le an sarsint ach a bhar éad a chahabh leis go neamh himúil. Agus má insear an scéal sin a tharsint ar sa léamh lom, ní rud cóhéadrum le bar éad a chafar leat ach a méach tú réig leis. Chiail sé amach don scéalaí ach sin a raibh de wacht dó ann. Cúigear a gcuin a rugair agus a chuinigé. Duine a gcuin in raim in a chus clé, duine sa chusieis, beirt eile ar a dhúilne agus an saidúr a bóige in le hí ar chligan ar an léach nach néisteach lena gníomhartha gaisce féin. Agus dúirt an sarsint rua an scéal seo ar nós aisteach féin. Bhí fithe fearr ann agus sin a raibh, agus má bhí aon drám eile fearr in áit níos contúirtí riamh agus a cheachtas, ní fis domsa é. Agus le bar ar an scéal ní raibh ach aon bhirt amháin de ithe fearr sin a chúla orchar riamh hena ach orchar a chafaí go síocháanta. Agus ní raibh léamh lom an sin ar an mirt ní raibh sin. Bhí sráid mhuar ada lehan a raibh drochad ina cheann le cosint a gcuin ar slú a mhuar sasannach a bhí níos líonmhara faoi chéad ná sinne agus gan éon cipadíomh a ligean thar an drochad. Sna tithe bhí sinne ag pléasca lo chu tréan in éireann is a déadamar ar feadh 3 oíche agus 3 lá agus ar nóí ní díomhhaoin a bhí siad san ach an irid le scéal. Mar ach an fosca a bhí a gcuineas na tithe sin, ní bheith mac máthair a gcuin beo leis an scéal a aithris. Mar ach an chuí ar chluig léamar ar lón cathe, ní bheith fiú ar chur a gcuin I ní a gá lá. Agus madidir losan, madidir leis an naimhid a bhí ag iarraí an drochad a thrasnú, níla is fós céimhé duine chu a bharíoch. Go sa bháil a dia mór na trocra sin ile go léir, ach an srach chorp agus fearr gonta a bhí ina lí an sin ar bhullach a chéile ann, agus na scréacha uafásacha trúmhéalcha a bhí ag teacht ó lucht na gréacht. Nar eice mé a rís chutha a le héad. Dúirt mé hana nach raibh ach beirt dar bhithe duine a chonig cat riamh cheana ach nach raibh léamh lom ar an mirt sin. Agus ní churfar I maig nóair dearm nach bhfuil fearr dá visnúlacht dá winter gétas agus nach dig cratha ar chás ceolta gunaí dó den chéad uair. Agus dearm se libh go raibh cratha ar léamh lom an chéad oíche sin, an ní visnach a bhíos ar an visnig go minic ar ócáid dá thuirt. Leis féin is seomra I mórtaí ard a bhí sé an chéad oíche bhilteach sin nuair a tháinig is féin isteach. Bhí a gcuine le héamh I labadó a bheith ag caitheamh leis an naimhid agus é ag brathnú amach ar ceathar chorp a bhí ina lí an sin ar an tráid síos fuain agus an naithe geala tucha ar spéirthe dé. Déad fá iad
aithneachtáil dá méid aithne agat orthú leis an solas a bhí ann ón ngealach. A hiarna dia sa líam lom leis féin, mar níor áraigh sé mé féin ag teachtaisteach sa seomra ar chorbe. A hiarna na glóra sesin, nach é an tuafás é. Fíor dit an méid sin a deirmse, agus feici tú a hiile den uafás céanna sul a meid tú I bhad níos sinne. Nach deas an saidúra mé sesin nach bhacha corp riamh hena. Ar a láthair sin, chonig mar burt cuid bha eile chur, mar thosaigh na thurchar agus hit suas agus a nuas le 10 nuair fearr ar an droichead. Maith dom má feici ile a dhia sa líam lom agus thosaigh sé ag Scéala. A feadh 3 lá agus 3 oíche is ar éigean go ndearna sé éon chola. Ach é ag obair ag bhuineog sin an áir a gcónaí, agus bin fearr nach bhacha corp riamh ribhe sin. I níag na haimsire sin, chuig an scéal an crua orine. Ní raibh éon bhealach as an sráid uafásach sin a gcuin. Níor éidir mar cúlú ná dul ar aig, ní éidir mar dul siar ná siar. Bhí cuid maith den na tithe trí las a faoi seo. Ár losca in ár methe a dhéanfaí. Géala, ní éisteach an ceannar a bhí in leis an bhacail. Hialfa ar nuair a labhróg sin ar thuig sé é. Olc maith ná donna. Dá méid cuilóg ar an tráid, agus is beag an ithead a cuilóg, ach dá méid a lehéad a thuarcháin ann, ní éadch sé éalú ón luí sin. Inis ar an taobh eile den tráid, agus I bhas gacht 20 slaat dúin, the áras mór dubh a bhí a bhad níos áirde ná éon cheann eile a bhí thart ann. Dá bhéad bhí éon áit a chusan bin é an áid. Agus hiigech an ceannar a bhí ar na Sasannaigh an méid sin chomh maith linne. Dá bhéad bhí a chur I mréig dó gur ann a bhí mar. Dín sóg sé in ionad a bheith ag pléasca leis na tithe mar a ráhar mar féin I náiríre. An trád a ba bheasa dá raibh an scéal a gcuine, tháinig ár geannar isteach sa seomra chuin, leabhar líam lom leis. Dá bhéad bhí a chur I ggéal don nábhéad ar sesin gur san áras sin muidne, cén chuí? Trúr fearr a chur isteach ann agus ordú a thuairt dóibh a bheith ag pléasca as. Déach féalcháin an tráid a chreasnúas dócha san ceannara, ach ní éach fearr. Tugtar cead domsa iirecht a dhéanamh sa líam lom, agus má tá beirt eile le fáil, 60 díos le mo thaobh. Tháinig beirt léach eile sa láthair. Chuig an trúr amach, rúnas féin na súla, tá olcas é an lomar a lom sin atá ag lúbarnáil ar nós ascan an sin, níor haithnig lom go bhecing a bháis a dosach óige agus a díomhlíochta. Ceir eile a tháinig. Is dólaí a inseacht nar bhuthíos féin éon rud, I níag uair nó mar sin. Chúlas na bíléir a ríis agus an mása, ní an aig an tíon a raibh muideanna a bhí na thurchar ag teach ach in aig an áras hail. Bhí an trúr ag únsaí na mílta, agus bhuaigh si, más bua é gur éirigh le a raibh fágtha a gcuin éalú, tos go raibh ár náimhide ag únsaí teach nach teach linne. 3 húil bhealaí a chuirmar agus gan focail ó éon gcuine a gcuin ach go bháin go raibh padair ina chrí gach duine ar son na nanamnacha an íbríoch ar ár son. An rud deara dá bhachas féin, bratach mo hiire in áidir clé I bhuineog sa teach hail agus gan orchar ag teach as.